Ja tere hommikust ka kõigile, mina olen Jaan Feldman Adeast. Ja räägin kahest teemast kokku. Adea viis läbi Baltikumis uuringu siis IT-juhtide või CIO-de seas kasutades Gartneri metoodikat siis tänapäeva tehnoloogiate kohta ja nende rollide kohta IT-s. Ma toon näiteid nii maailmast kui Baltikumist ja seal oli hästi palju, ütleme, uuringus. Uuring oli liiga põhjalik, järgmine aasta me plaanime teha seda tsipa lihtsamalt. Et seal vastuseid tuli tsipa üle 200 Baltikumis, et mida oleks võinud tegelikult rohkem olla. Et ta läks liiga ajanõudlikuks ja keeruliseks. Aga räägime sellest, mis siis nagu maailmas toimub. Kevadel Tiit Tammiste tegi meil päevalõpu keynote ja rääkis telko vaates nendest neljast tehnoloogiast. Ja miks me peame nagu silmas pidama seda nelja, mitte tehnoloogiat isenest, aga pigem valdkonda, on see, et meil on mobility, täna me teame, et nutiseadmed tulevad ettevõtetesse ja inimeste taskutesse. Nüüd täna on jõudnud kätte see päev, mu ema eile helistas, ütles, kas Galaxy Nexus, ma ei mäleta, mingi asi või mingi mini, ja mõtlesin, issand jumal palunna, mine osta nuppudega telefonna. Et ma olen hoiatanud teda aastaid ja ma olen rääkinud seminaril ka mitu korda, et mu ema plaanib seda ja nüüd eile ta küsis kumb. Et see on päris õudne. Ja ehk see tuleb igale poole pilv. Me ei pääse ilma pilveta, eks? Et nii IT-s kui eraelus me kõik kasutame pilve. Tahame me või taha. Kõigil on Google kontod, iCloudi kontod, Dropboxid ja ettevõtetel järjest enam on pilveteenuseid, mida me kasutame ja me täna mainin ka neid. Social, eks kõigil on Facebookid, LinkedInid, plus ettevõtte sisene collaboration. Me tegelikult räägime ju e-mailist, mida me oleme kasutanud, ma ei tea, 80-ndate lõpust mitte, aga 90-ndate lõpust siis nimetame nii. Et tööalaselt 90-ndate keskpaigast järjest enam kasvanud. Ja plus meil on Skype, meil on Link, meil on muid IM, maa ja ilmeks igasuguseid. Microsoft ostis ära Yammeri, mis on üli lahe nagu toode, ma arvan, mille implementatsioon ettevõttes sisemiselt võtab aega. No, ma ei kujuta, et ma usun, et see on nagu päevade küsimus. Et kõik, kes on Facebooki kasutajad, vähemalt tulevad niimoodi sinna ja hakkavad kasutama ja sul on ettevõtte Facebook ja see on päris lahe. No. Tegelikult kolleegid asju likeida on päris hea ja kommenteerida. Sa tead, et sa teed seda privaatselt, saad nokkida, norida, et see on hoopis teissugune elu. Et see maailm läheb sinna. Ja information, mis on tegelikult big data, siis eestlased tihti ütlevad, et big data, meil on vähe andmeid ja nii edasi ja nii edasi. Ja see big data ei tähenda mitte midagi muud kui klassikaliselt vanasti nimetada seda business intelligenceks. Eks? Nüüd me teeme seda teistmoodi, eks definitsioon big data on tegelikult real time, ütleme, on see oluline sõna seal, et me hästi kiiresti analüüsime neid andmeid, me ei tee klassikalist data warehouse, kus me teeme, ma ei tea, nädalas korra või päevas korra neid transaktsioone, vaid kui inimene astub poodi sisse, me kohe hakkame vaatama, mis ta nagu kuskil mujal teinud on ja saadame telefoni peale talle pakkumise, et meil on hästi odavalt, ma ei tea, poes sea kõrvad, ma ei tea, mida meil müüakse, no. Et ma ei käi toidupoes hullult tihti, et ma käin, aga siis ma olen seal kuidagi väga lihtsa piimaleti äärest tavaliselt, noh, ostan piima kohvi peale. Sattusin kuulema augusti alguses Obama for America CTO-d, kes võeti tööle 2 aastat enne viimast kampaaniat. Korralik tontne, et ülitark vend. Palgati sinna öeldi, et sina pead nagu tegema selle, et me saaks järgmine kord valituks. Ja kuid palkas 2 kuuga 40 analüütikut ja spetsialisti Chicagosse, Googlist, Facebookist, sest neil ei olnud aega teha innovatsiooni. Nad pidid kasutama ära seda, mida kõik inimesed teadsid ja versus nagu Romney, kuidas nad siis neid asju ajasid. Ja ta tõi nagu seal näite, et kuidas need 4 asja, mis on immobility, mis tähendab siis, et põhimõtteliselt saatsid SMS-e on ja siis sociali poolt, kus nad analüüsisid inimeste nagu käitumisi, info, mis nad kätte said. Ja kuidas nad pilve kasutasid. See infra, mis neil Amazonis kasutusel oli, kui seda oleks pidanud ehitama, noh, me oleks pidanud tõmbama mingi 100-ruuduse
data centri korraks püsti ja eks tegema kampaania ära ja siis selle kinni panema. Et noh, mõeldamatu oleks olnud sellist asja ehitada ajutiselt. Et ja noh, seda ei saakski teha. Eks? Et selles mõttes see tunduks ajuvaba tänapäeval, et niimoodi nagu läheneda asjadele. Ja nad võitsidki tänu sellele, et nad tegelikult analüüsisid neid andmeid, nad kasutasid seda tehnoloogiat, mis olemas oli ja just see nagu big data pool, ehk see analüütika tõi neile võidu versus Romney. Et mitte midagi muud. Seal oli laval, oli Gartneri kuit, kes esines, ta ütles, et ta on Texasest obviously ja tema ei saanud ühtegi SMS-i ja siis ta ütles, et me ei tahtnud spämmida ka inimesi, kes selgelt ei vali Obamat. Et nad tegid nagu selle analüütika nagu nii põhjalikult. Kuigi USA's on väidetavalt see, et kui muidu spämm on keelatud ja paha ja nii edasi, siis poliitilist reklaami tehes võid teha mida iganes. Seal ei ole midagi keelatud. Et aga lahe kuit, et selle kohta saab veebis nagu kedagi huvitab palju lugeda, et kuit on päris andekaid asju teinud, tal on oma mingid ettevõtmised plus kus ta nagu konsulteerib. Aga enne kui ma lähen järgmise slaidide, nii Toomas äkki avab appis esimese kallupi ja ma räägin järgmise slaidides, siis vaatame otsa kohe tulemust. Et see oli meie küsitluses ka Baltikumis. Ma tahaks vaadata, mis on nagu saal arvab versus maailm versus Baltikum. Ehk mis on nagu teie top siis ütleme IT sellised mured või tegemised järgmiseks aastaks. Ja seminar MTE arvutist või nutitelefonist või tahvel mingist suvalisest nutiseadmest ja seal on Ada Action Track 2, et vaatame kohe tulemas. Gartneri uuring maailmas näitas selliseid tulemusi. Ärge nüüd selle järgi vastake, mõelge ise, mis teha. Ma mõtlesin, mis pidi ma teen seda, kas ma räägin enne ja küsin pärast. Aga mis on nagu huvitav? 2 aastat järjest on täpselt need tehnoloogiad on kõige olulisemad. Et meil on siin social, meil on pilv, meil on mobiilse tehnoloogiad ja meil on big data. Kui me vaatame, kuna ma olen infra inimene aastast 2006 VMware'iga tegelenud ilgelt ja enne seda whatever VMware ESX versioonist 1.2 alates aine, kus seda üldse vaja ei olnud tegelikult, siis sest serverid olid nii lahjad. Aga et 2010 oli virtualiseerimine number 1 eks? Ja Erbid olid 2009. Eks? Et need said täpselt 10-aastaseks tõenäoliselt enne aasta 2000 probleemi ja siis tehti seal tõenäoliselt muudatusi. Et asjad on muutunud, aga täna järjest olulisemad on need. See on nüüd meie Baltikumi uuringu tulemus, et lähme alt üles. Mul oli see pilt ainult Photoshopis, ma ei suutnud seda nagu sealt, siis ma tegin ise Excelis ja ei osanud seda nagu paremini nagu esitada. Aga kõige olulisem on ikkagi hinnati pilvetehnoloogiat, siis vaadati mobiilsust ja big data ja mobile. Ehk põhimõtteliselt samad neli asja ja kui me vaatame veel, meil oli küsimused teistmoodi, meil ei olnud nagu samad vastused lihtsalt, aga internal social network jällegi on sisse tulnud ja videokonferents, et need kõik lähevad tegelikult sociali alla siin. Et see sociali pool on tegelikult oluline, mida IT nagu hindab ja samamoodi see big data ja pilve teema tundub kõige huvitavam praegu Baltikumis. Et Toomas, on meil seal mingid tulemused ka? Okei, okay. Et saab veel vastata, aga kui ma refreshin seda, siis peaks tulema. Nii, täpselt need samad neli teemat. Mobiil, pilv, social ja big data on neli esimest. No brainer. Ma ei tea, miks ma küsisin seda. Okei. Okay. Ei tundu mingit uut infot. Kõik tegelevad ikkagi samade asjadega. Statistika töötab. Et neli vastust Baltikumist, maailmast ja siit saalist kõik on üks ja sama. Et räägime sellest edasi.
Baltikumi uuringust tuli välja. Minu arust on isegi hea tulemus. Aga Gartneri metoodika oli, kus analüüsiti siis põhimõtteliselt tegevuste järgi või mis on prioriteedid järgmisteks aastateks ja ütleme, siia jõud jaotati kahte nagu kategooriasse. Olid need, kes töötavad ettevõttest väljapoole või vaatavad äri rohkem ja need, kes siis hoiavad businesst käimas. Kahe lausega nagu öeldud, et seal neid metrikuid oli küll vist 20 kokku ja küsimusi, sellepärast oligi liiga keeruline ja paljude viitsin vastata. Ta ei ole päris pooleks, aga ta on peaaegu pooleks. Ja põhjus, miks, kui me uurisime ka seda, et miks see põhjus on see, et hoiame business lihtsalt käimas nagu lights on tüüpi, on tegelikult eelarve, eks? Kui me nüüd eelarvest räägime, me selle kohta slaide ei võtnud ja meil oli mingi pressiteade selle kohta eile ja me paneme need materjalid omale veebi ülesse, siis ega see statistika maailmas väga ei erinenud. Me saime nagu väga väiksed erinevused selle kohta, kui palju kulutatakse IT-s raha selle peale, et tuled põlevad data centeris ja kui palju investeeritakse sellesse, et midagi arendada. Ja pluss siis kolmas valdkond on see, et kui palju investeeritakse äri muutmisesse, sest tegelikult ärid muutuvad meil. Et tahame me või taha IT-s, see, kes äri poole peal on, sealt me näeme, et äri muutub. Telko näide on kõige lihtsam. Eesti Telefon müüs kunagi minuteid. Täna keegi ei osta Eesti Telefonilt minuteid. Kõigil tõenäoliselt on odavam võtta kodupakett, kus on internet, telekas ja telefon ka, aga keegi ei ole. Ma tean, enamus inimesegi ei ole telefoni sinna taha lükkanud lihtsalt, eks. Ma ei tea, kas tal number on. Keegi ei tea oma telefoni numbrit kodus ka, kui see isegi on, eks. See on ainult selle jaoks, et kui sul Skype krediit on otsas, et kuidas oma mobiiltelefoni otsida. Mina kasutan selle jaoks Skype krediiti, et otsid oma mobiiltelefoni. Ma ei arva, et ma pean laua telefoni omama ainult selle pärast. Aga nii see on, et see on nagu äri, mis on muutunud, eks. Ja täna, ütleme, Elionil on digiTV ja nüüd ta teeb salvestust ja ega ta otsib ka uut suunda samamoodi. Ja kõikides ärides on see, et me ei saa nagu paigale jääda. Võtame ka IT-ettevõtte rolli nagu meie ADEAS. Mul on lõpus üks slaid, mille peal ma ei peatu pikalt, aga see on rohkem nagu materjaline kaasas, kus on nagu meie teenused, siis meie nagu teenuste osa, mis puudutab pilve, on kõige pikem. 3 aastat tagasi see oli kõige lühem tõenäoliselt või 4. Nii palju nagu ärid muutuvad, me peame adoptima sinna. Ja põhirollid, mida nagu teevad siis need, ütleme, Gartneri arvates siis IT-juhid, kes on nagu, ütleme, tänapäeva nagu haibiga kaasa läinud ja töötavad äripoole, on kõige olulisem on see, et töötavad äriga koos. Et IT ei võta tellimusi, vaid IT istub seal. Ja Harper Reed rääkis samamoodi, et ühtegi kampaania osa ei tehtud nii, et CTO-d ja CIO-d ei oleks seal juures olnud. Et kõik asjad olid seotud IT-ga. Et tehnoloogia tegelikult tegi selle kampaania. Mitte niivõrd see, et Obama oleks nii äge. See oli ta enda lause. Ühtepidi. Ta ütles, inimesi, kui üks lause oli hea, et kuidas inimesi tööl oli saada. Ta ütles, et tal oli nagu boss oli väga hea. Ta ütles, et ma elistasin kellegi, ütlesin, kui tahad tulla tööle, boss on Obama. Ta vai. Ta ütles, paar teisele eri venda olid, need ütlesid ei. Ta ütles, muidu üle, et kõik tulid. Et selles mõttes oli nagu lihtne, et lihtne inimesi tööle saada. Ja kui me võtame nagu selle, et kes nagu, ütleme, hoiab täna nagu tulesid püsti, siis tegelikult eemaldatakse riske ja hoitakse asju püsti, et ega seda tuleb ka teha, aga tuleb leida uusi tehnoloogiad, mis teevad meie elu IT-s lihtsamaks. Ja IT peab saama, IT-osakond peab saama äris, mitte ainult nagu IT-s, peab saama dirigendiks, kes nagu juhib neid asju. Seda on raske saavutada. Et see ei ole nagu siuke, mis asi käib nagu üle öö, et me mõtleme nüüd IT-juhina, et lähme lööme nõukogu ukse jalaga lahti ja hakkame paugutama, et seal tuleb kindlasti
kindlasti seda nagu kuidagi teistmoodi teha. Aga enamus ärid kahjuks on nagu IT-ga järjest enam seotud. Et me ei saa ilma selleta ja me peame vaatama seda äri sellisena, et IT-juht juhib äri ka ja saab ärist aru. IT-juht ei saa olla tehnoloogia inimene enam niivõrd, kuivõrd ta peab olema äri inimene. Kuidas me seda saavutame, on tegelikult on hästi lihtne. Nüüd on nagu vastuse teile täna. Aga me ei pruugi muidugi siit nii kiiresti edasi minna. Esimene asi on see, et me peame omandama tehnoloogiat kiiremini. See on kindlasti kõige olulisem asi, et me ei saa nagu analüüsida tehnoloogiat täna nagu 12 ja 24 kuud enne, kui me neid kasutusele võtame, sest siis see on vana ja me oleme ajale jalgu jäänud. IT-osakond peab olema maakler teenustele ja siis lõpuks me peame kõik need teenused koondama, andma ärile nii kätte need omavahel siduma, seda analüüsima, et äri saaks sealt kõige suurema nagu võidu. Et mis kellani mul üldse aega oli? 11.25 või? Siin ma lähen kiiresti. Et mis on omandamise juures kõige olulisemad asjad? Et me peame hindama neid tehnoloogiaid, mida meil vaja on nagu ülikiiresti. Tegema päevade, nädalate, võib-olla mõne kuu jooksul otsused. Mäletan, kui me alustasime virtualiseerimisega, me vaagisime vahel mõne kliendiga mitu aastat. Täna tunduks see nagu nii, täna on virtualiseerimine no-brainer, on ju. Et selles mõttes, et ma ei tea, kui paljud teist, ma tegelikult ei taha näha, kui keegi tõstab käe, et meil on kõik füüsilised serverid, ma loodan, et ei ole, et kellel virtualiseerimist ei ole, kõigil on. Et nüüd teispidi on tekinud nagu omamoodi siloud, on ju, et kui vanasti oli virtualiseerimine, siis kui me hakkasime tegema, oli probleem selles, et olid mingid storage vennad, serverite vennad, võrgu vennad ja mingid muud on ja siis nad ei olnud kunagi näinud üksteist, siis nad tuli kõik kokku tööle panna. Täna see töötab. Eks? Täna on probleem selles, et meil on jälle vend, kes tegeleb mobilitiga, kes tegeleb pilveteenuste sisseostmisega, kes tegeleb võib-olla andmeanalüütikaga, andmeanalüütika vend on ju, kes big data põhimõtteliselt vend, eks business analüütiks. See tõenäoliselt ei suhtle selle vennaga, kes peaks ettevõtte mobiliti ja kogu selle strateegia eest vastutama. Nad ei tea üksteist. Meil on teissugused silot tekkinud ja 5 aasta pärast istume siin samas saalis või kuskil mujal saalis, äkki Tallinnasse tehakse mingi uus hotell, kus on parem konverentsikeskus, siis istume seal saalis ja räägime uutest sailadest, mis on tekkinud ja see vana asi on lahenenud. Ehk me peame hindama kiiresti tehnoloogiat, me peame lahendama sellega võib-olla ainult kõige kriitilisemad probleemid ja selle pealt edasi minema nagu kiiremini. Miks see nagu oluline on? Võtame selle sama mobiilsuse teema, buy your own device. See valdkond on selline nutiseadmete halduses, kus iga aasta muutub midagi. 3 aastat tagasi ei olnud ühtegi toodet, täna on hunnik tooteid. Samas on Microsoft tulemas oma toodetega välja, mis hakkavad umbes pooltel teil olemas olema automaatselt, kuna teil on Microsofti mingi leping ja võib-olla te võtate hoopis selle kasutusele, aga sinna läheb paar aastat aega. See muutub iga aasta. Me ei tea, mis juhtub. Aga kui me täna vaagime selle üle 2 aastat ja võtame mingi tehnoloogia kasutusele, see on vana selleks päevaks tõenäoliselt. Et tuleb teha kiiremad otsused. Nii ettevõtte sees kui ettevõttest väljapoole ja mis on meie nagu roll ka Adeana ühtepidi, et kuna me tegeleme pilvetehnoloogiatega päris palju, siis on oma ekspertiisi viljelemine. Maja sees tuleb õpetada inimesi ja tuleb palgata inimesi. Tiit rääkis sellest, kui raske neid inimesi on saada. Eestis, et see ei ole nii lihtne, et selles mõttes on 2 asja. Kindlasti tuleb nagu õpetada maja sees ja leida koolitusi, et ega meil on inimressursse Eestis piiratud. Ta ei ole null, aga see ei ole nagu kerge. Et ja konkurentidelt üleostmine on ka nagu kulukaseks, et siin tuleb vaadata nagu mõlemat pilti. Ja ega me sealt ei võida. Läheneda tuleb nagu muult poolt, et me lihtsalt ostame ja maksame üle, aga inimesi sellest juurde ei teki. Aga see on nagu oluline, et me oma teadmisi jagaks. Ja teenusepõhine lähenemine asjadele.
et kui me vaatame desktopi, vaatame seda teenusena, vaatame seda mobility poolt, vaatame teenusena suvalist asja, mida me IT-s teeme, peame võtma seda, peame võtma ikkagi teenusest tulenevalt ja ühtepidi, et kiiresti tehnoloogiat kasutusele võtta, on minu arvamus, küll ma näen nagu seda, et on väljaspoolt maja, on see pilvest või partnerilt või kuskilt teenuse ja know-how hankimine on tõenäoliselt kõige kiirem, sest sa leiad tõenäoliselt selle inimese kuskilt. Sul oma maja siis ei ole, kui sa hakkad teda õpetama, see võtab aega jälle pool aastat. Siis sa analüüsid seda tehnoloogialt enne, kui sa jõuad selle kasutusele võtta. Sa võtad konsultandi või tehnoloogia või pilve tehnoloogia ja sa saad selle kuu aja pärast kasutusele. Et see on nagu oluline. Toomas saab avada teise küsimuse. See ei puutu üldse eelmisse teemasse, aga mind huvitab see. Ehk kuna esimene kõige suurem osa oli seal mobility ka tegelikult küsitluses, et mida, mis siin saalis inimesi huvitas, et siis kas 2014 on plaanis kasutusele võtta. MDM, MAM, EMM, kõik tähendavad ühte sama asja. Mobile device management, mobile application management, enterprise mobility management. Mis väidet kasutab ja sellest võib pikalt rääkida tunde. Milleks IT peab saama? IT peab olema nagu tehas. Meil tuleb tehnoloogia ühest otsast sisse või me teame seda tehnoloogiat, teiselt otsast tuleb teenus välja. Ja me oleme need liinitöölised. Et me peame aru saama, kuidas sellest tehnoloogiast teha teenus. Ja see on nagu parima IT nagu osakonna roll, ma arvan. Sest me ei lähe ärile müüma ju tehnoloogiat. Ma ei tea, kes peaks nõukogule minema müüma, et meil on ilgelt backupi vaja. Miks? Andmed oleks, ma ei tea, kaitstud ainu. Siin nad ütlevad, et see maksab nii palju. Sa ütled selle peale, et noja, aga mitu kindlustus sul kodus on, ainu, et sul on tõenäoliselt nõukogu esimehel on, eks tal on maja, valge aed, eks kaks koera, paar last, paar autot vähemalt, plus ATV, jet ja järelkäru. Siis ütled, et see on kõik asjad kindlustatud, elud asjad, ainu, et siis oma andmeid ei kindlusta. Aga sa pead viima selle nagu teenuse lähenemisesse, et sa ei saa igakord sellist vestlust pidada suvalise nagu asjapihta, mida sa tehnoloogiliselt esitlema lähed nõukogu esimehele või juhatse esimehele, kuidas see käib. Ja IT osakonna kõige olulisem roll on side äri vahel, äri ja IT vahel. Et kui IT suudab selle sideme luua äriga ja aru saada ärist, siis ta oskab olla sinna parim teenusepakkuja. Väljas poolt jällegi seda know-howd sisse osta on päris raske, et võtta nagu kolmas isik, kes süveneb üleni sinna ärisse, eks. Et see ei toimu nagu elu sees nagu päevaga ega nädalaga. Sa pead üleni ärist aru saama ikkagi, et olla see parim teenusepakkuja. Ja võib-olla siin viimane punkt kõige olulisem, mis on nagu muutumas, vähemalt ma näen seda klientid juures ja näen enda majas, on see shadow IT. See tähendab seda, et mingid osakonnad või inimesed võtavad ise või tiimid võtavad kasutusele oma mingid teenuseid pilvest. Mina kasutan Asanat projekti juhtimiseks, kuigi meil on vist mingi soft, ma ei tea. Me ei ole sinna sisse loginud, see nägi kole välja. Mingid teatud asjade jälgimiseks ma kasutan veel mingid pilveteenuseid ise ja nii edasi ja nii edasi, eks. Et kuna ma kasutan Maci ja ma ei viitsi failiserveri külge logida, siis ma kasutan ka tüüpi Dropbox. Okei, ma kasutan share faili Citrixilt, aga siin oli väike reklaam ka. Et mis on turvalisem, aga põhimõtteliselt. Me näeme nagu seda hästi palju Dropboxi. Me näeme paljudes ettevõttes, kus kasutatakse, kus see on keelatud. Ikka kasutatakse. Kui ma ütlen, kas ma võin selle saata sulle milles, on ju, kas sa Dropboxile saad libi, muidugi saan. Kas teil on see lubatud? Ei ole. See on klassikaline vastus. Kuidas meis saab siis selline teenuse vahendaja ja maakler IT-st? Peame lahendama äriprobleeme ja peame lihtsustama neid ärile. Ja seda tehnoloogiat lihtsustama. Siis neile seletama seda lahti.
Nüüd jällegi pilvetehnoloogiate või ka väliste muude tehnoloogiate, mida me majja sisse võtame, kasutusele võtta IT rolli, seal peaks olema see, et kui oletame, ongi mingi tiim kasutab Dropboxi, see on nagu üks hea näide. Me näeme, et selline teenus on vajalik, et me mobiilsete seadmetega ja oma sülearvutite ja PC-de ja mis iganeste asjadega nad oma infot accessivad, tahavad faile vahetada nii või väljas poole maja saata. Näiteks mina saatsin välja oma eilseid ja ma ei tea mitmeid presentatsioone, see mitme päeva jooksul, ma tegin paar nädalat tagasi alles ühe nädala jooksul neli, siis kõik olid mingi 24 mega. Ma saatsin ka share faili lingid ainult. Inimesed said downloada sealt. Kujutad, et kui oleks 24 mega saatnud nagu kõikidele nendele inimestele jooksult iga päev, kes küsis, et saada oma materjal välja. Et see oleks nagu mõeldamatu. Nüüd IT peab hindama selle nagu lahenduse, kas see on nagu okei okay, või me otsime mingi teise, mis teeb täpselt sama asja, aga on meie jaoks turvaline. Noh, et seal on krüpteeringud peale, me saame seadmeid kaugelt kustutada ja nii edasi ja nii edasi. Ja loomulikult juurutajad, et peaksime me ka olema ühtepidi, et kui me näeme, et see tehnoloogia on okei, okay, mingi tiim kasutab, seda võiks kõik kasutada ja äri saaks sellest kasu, siis IT-osakond peaks olema see, kes suudab selle projekti niimoodi lõpuni viia, et seda kõik kasutaksid. Et noh, kas on IT, ostame väljas sisse jällegi. Ja muidugi teenuseid tuleb järjest hinnata jooksvalt, et aastate jooksul ja kuna maailm liigub nii kiiresti sinna, ütleme, kuidas ta nüüd on liikunud sinna nutiseadmete poole ja nii edasi, me peamegi tehnoloogiat võibolla kiiremini välja vahetama ja võtma lihtsamat tehnoloogiat kasutusele. Me ei taha tuua näide, et ma tean, et Microsofti inimese istub ka saalis, aga ma lihtsalt olen sellega kaks korda kokku puutunud viimase aasta jooksul, kus Microsofti CRM-i, ma ei tea, versioonidest mitte midagi. Mingi versioon oli ilgelt ja juurutati, pandi ilge papp ja kõik töötas. No täna selline küll ka mingite äppidega ei saa, nutiseadmetest ja nii edasi, tuli uus versioon välja. Samas, et uut versiooni kasutusele võtta, tuleb arendada umbes täpselt sama palju, mis enne oli tehtud. Et see on nagu aju vaba lihtsalt, et sa pead nagu et uut versiooni softist kasutusele võtta, mis näeb parem välja, sa paned täpselt sama papi sinna juurutamisesse, mis sa panid eelmisesse versiooni. See ei ole nagu loogiline lähenemine. Kui sa lähed nagu pilvetehnoloogiasse ja vaatame, mis Microsofti sellest jämmerist, ehk Microsofti ettevõtte Facebookis saab, nemad arendavad niimoodi, sul on track veebis näha jooksult, mida nad arendavad, kui palju on mingi progress. Need asjad launchitud, mingid teenused olid arendasid, aga vaatasid, et see on ikkagi sit dropitud või postponitud. Need on 80% valmis launchitakse, siis see on testimises selline agile nagu arendus kogu aeg. Täna kliendina sa näed kogu aeg pilves, millal sul uus asi tuleb. Üli kõva. Eks? Kui Microsofti kõik tehnoloogiad, ütleme Office 365 läheks samamoodi, siis me enam maija ei hakka varsti midagi installima, see tunduks mõtet, et me kogu aeg installiks vana tehnoloogiat. Eks? Ja miks me lähme pilveteenustesse või vaatame selliseid tarkvarasid, mis on nagu automaatselt nagu siis, kas automaatselt uuenevad või lihtsalt uuendatavad, et see on nagu seal oluline ja vanad tulebki maha visata, sest me ei saa nendega tööd teha ja ta on kasutajatele ebamugav, eriti kui me räägime uuest põlvkonnast, mis peale tuleb, kes enam ei räägi telefoniga. Kui ma vaatan nagu seda, mul on sõbrad, kes on must 10 aastat vanemad ja siis kes on must 10 aastat nooremad. 10 aastat vanematega ma olen saatnud, ütleme, heal juhul on text message, et siuksed hella, noh, siis tal on telefon kinni või on väljas, eks, et siis see tuleb sealt või on okei mingi asja peale, nagu maksimum. Ja siis 10 aastat noorematega kõnede statistika, noh, nulli lähedane ja teksti on neid iMessageid on, noh, siuke, ma ei tea, päevas toimub, eks, mingi 30-40 tekstivahetust, eks. Sest lihtsalt ei räägita enam. No. Et sinna on nagu see asja liikumus. Ja see tehnoloogiast. Ja loomulikult, kui me valime tehnoloogiaid, eks SLA-d ja asjad kogu see äripool on nagu oluline, et seda me teame oma senisest käitumisest samamoodi. Nüüd, et IT-osakond saaks olla see maakler, nende teenuste pakkuja. Nõuab organisatsiooni muutus. Ja nendest uuringutest, samamoodi Baltikumi uuringust, meil ei olnud seal nagu nii head graafikud, mida täpselt välja tuua, aga seal oli põhimõtteliselt meil umbes analoogne küsimus olemas, et kas organisatsioon, IT-organisatsioon ettevõtte sees on valmis muutuma selleks, et pakkuda neid teenuseid niimoodi ja mitte teha nagu seda vanat moodi. Siis ikkagi väga väike osa on nagu valmis selleks. Et paljud arvavad, et meil on kõik väga hästi ja me ei pea muutma mitte midagi.
arvan, aasta elab veel nii ja võib-olla mõnes kohas kaks, eks. Aga mingi hetk see asi muutub, et kaua vana rasva pealt ei sõida. IT kahjuks on muutuv asja. Ja kuidas me kõik selle nüüd kokku paneme? Et me peame IT roll, kui me juba teenuseid loome, on siis ühendada need teenused oma vahel. Et ta nii lõppkasutaja jaoks või väljaspool kliendi jaoks või äri jaoks üldisen, et paistaks nagu ühe tervikuna. Et seal on selgelt meie töö, mis on kõige keerukam. Et väikseid asju kokku pannes saada üks suur asi. Ja mul on meil ilgelt üks sõna. Ühe inimesega vaatasin eile seda slaidi üle, küsis, mis tähendab cohorts. Tegelikult see tähendab tiimi, see tähendab salka. IT-s peavad olema osakonnas, mitte tiimid, kes lihtsalt lösutavad ja mõtlevad, et meil on tiimi juhti ja vaatame, mis me teeme, on ju. Et meil on nagu sõjaväes on salkreis, kui me lähme sinna peale ja ründame seda, on see tehnoloogia, teenus ja paneme need asjad kokku. Teissugune sõna lihtsalt, täpselt samale asjale. Aga teissugune mindset peab olema, et seda niimoodi nagu juhtida ja teha. Et sellepärast mulle see sõna meeldis ja seda eesti keeles on see salk otseselt. Edasi service API-id, me ei oskagi eesti keelde neid, teenuste liidestamine, eks, et on see ja automatiseerimine. Mis tähendab automatiseerimine? Lihtsalt taskid. Ma ei mõtle täna seda, mida kõik vendorid, kes täna tõenäoliselt esinevad ka, kes vähegi infraga kokku puutuvad, hakkavad rääkima software defined data centrist. Ma usun, et see on esimene samm, et ehitada üks ilus dashboard ja konsool niimoodi, et me ei tea, mis data centers toimib, me klikkame ja midagi hakkab juhtuma. Mingi vend jookseb serveriga kuskile ja ühendab kaableid külge. Soft ütleb talle seda lihtsalt, eks. Aga pigem on nagu see, et lihtsalt taskid, mida me võibolla teeme, on see mailboxide loomine, on see mingid muud asjad, aga asjad, mis on lihtsalt, kui inimene tuleb, ma ei tea, palgatakse tööle. Tõenäoliselt sellest kõige esimesena teab personalijuht Kai. Teab sellest kõige esimesena. Noh, okei, keegi veel, kes taga vestles, tema paneb personali infosüsteemi selle inimese andmed. Siis automaatselt võiks tekida ju kõik asjad. Ukse ligipääsud, telefonid ja mailboxid ja kõik muud asjad. Sest ma ei tea, kui palju kellegil täna selle peale aega kulub või mitu inimest selle pärast tööl on, see on päris meeletu töö ja see on nagu nii mõtetu töö. Need inimesed on nii pinges ka, kes seda teevad, sest tal on checklist ees, ta peab tegema ühte ja sama taaske. Noh, mis sa teed? Tegelikult on tark inimene, ta võiks teha midagi asjalikku, mitte nagu ühte ja sama taaske hommikust õhtuni. Okei, IT peab olema tehas, aga automatiseerimine. Täna võetakse ka roboteid tööle, mitte Lasnamäel telkoteke vea järjest inimese sinna tehasesse juurde. Eks ikkagi vaadatakse, et mingid asju saab robotiga teha. Et mingid asju tuleb muuta. Ja noh, siin ei ole nagu midagi uut, aga ikkagi, kui me võtame asju kasutusele, business case peab olema, eks. Et muidu ei saa. Ja innovatsioon, noh, mida tähendab innovatsioon, on ju pikem vestlus, aga tegelikult uued tehnoloogiad ja ärimudelid, mis muutuvad, mis me tõin telko näited, ja tehnoloogiad, mis aitavad meil äri paremini teha, neid me peaks leidma. Noh, sama sisu, mis on internetis täna, eks, mis on nagu muutunud, noh, pilte on hästi palju ja lisaks on tulnud video, eks, ma ei tea, noh, mina kasutan täna telekat ainult Apple TV külge ühendatava asjana, ma ei tõesti, noh, hommiku TV, sorry, vaatsin üks hommik Aivo Adamsoni, aga see on ka praktiliselt ainuke saade, mida ma nagu ikkagi telekast olen nagu nädalate jooksul vaadanud, mis on nagu tulnud kaablist kuskilt. Et Apple TV tuleb ka kaablist, aga mul on kodus wifi, et siis otseselt sinna kaablit taha ei lähe. Ma kasutan seda seadmine, kus ma tarbin nagu sisu, et sellel hetkel, kui ma tahan. Et kõik ärid on nagu muutuvad. Me suvaline igapäevane äri, me saaks seda paremini teha, kui me leiame sinna uut tehnoloogiat.
see on puhtalt, me peame ka oma eelarvet planeerima järgmiseks aastaks, palju te meilt ostate, et lihtsalt kui keegi viitsib vastata, et kas teie IT-eelarve on järgmine aasta suurem või väikse või siis või mitte kui sellel aastal. Ja see tundus mõistlik küsimus. Me peame ka esitama eelarve varsti. Et okei, okay, lõpetuseks. Viis mintsa veel. Et kuhu me jõudsime? Meil on neli olulist asja, millega IT peab tegelema. Neli valdkonda. Me peame olema äriga seotud. Me ei saa muidu IT teha. Nii nagu vanasti tehti IT, seda täna enam teha ei saa. Et vahet ei ole, mis äris me oleme. Ma ei tea täna äri, kus IT ei ole väga oluline. Et võibolla ma ei puutu nendega lihtsalt kokku ja ei tarbi seda, sest kindlasti on, aga nii palju, kui ma kokku olen puutunud, siis igas valdkonnas on IT kuidagi hästi oluline. Konkureerimine. Noh, võtame nii telkode, pankade, siin, kes meil veel suuri on, et konkureerimine on hästi oluline. Täna näiteks samamoodi, kui mina valin mingit applikatsiooni või vaatan, mida kasutusele võtta, vaatan seda infrapoole pealt seda A, et ta töötaks virtualiseeritud serverites, et ta ei nõuaks mingit riistvara sinna eraldi alla, et ta töötaks meie olemasoleval platformil, on see siis VMware, Hyper-V või vist rohkem väga ei ole ausalt öeldes väga, et ja suures joones, et ta töötaks sellel platformil, mida me tahame, kui me tahame seda maja sees kasutada, kui see ei ole pilves ja edasi, et seal oleks ka nagu juba appi nutiseadmetes, et me peaks ebamugavalt nagu töötama, mis on suvalises kohas, suvalisel ajal, suvalise seadmega seda tööd teha. Et see on nagu täna kõige olulisem asi. Ma paljud asjad on täna hommikul oma telefoniga kamines suitsetades ja kohvi juues ära. 2 tundi ja mul on nii task management, kõik muud asjad ja ma teen seda kõike telefonis. Et ma ei pea isegi arvutit avama selle jaoks. Ja see on nagu oluline. Et kuidas nagu võita täna, kui me toome uusi teenuseid turule. Ja viimasena siin, et me peame alati valmis olema selleks, et mingi tehnoloogia tuleb tõenäoliselt ülikiiresti peale, mida me peame kasutusele võtma. Me ei tea täna, et mis asi see on. Eks kui me teaks, siis me kõik oleks ilgelt head ennustajad ja saaks hästi palju raha. Et kui me teaks, mis on järgmine aasta või ülejärgmine aasta kõige olulisem tehnoloogia, mida me näeme, et mis aitab äri teha paremini ja aitab inimestel suhelda oma vahel paremini või kommunikatsiooni pihta või analüütika pihta või kes teab. Eestis luuakse unnik startup, siin on see TransferWise, räägime nagu raha ülekannetest, me võime rääkida siin sellest signeerimisest ja teab millest, et me peame olema valmis selleks, et me muudame neid asju, mida me täna kasutame, sest see on efektiivsem, kiirem ja mugavam. Kokkuvõtteks. Me peame omandama tehnoloogiat kiiresti, me peame vahendama neid ärile kiiresti ja et võita äris me ja konkureerida äris õigesti, me peame need teenused kõik kokku panema. See on nagu peamine roll, ma arvan, siia jõudele nagu järgmisteks aastateks nii kaua, kui juhtub midagi, mida me ette ei tea. Et ma nagu selle pealt rohkem lühemalt seda kokku ei oska võtta. Ja ma näitan kohe küsitluste tulemusi. Aga siit ei pea midagi tarka nagu välja lugema, see jääb slaididesse. Lihtsalt oluline on see, kui me vaatsime nagu oma teenuseid, mis lähevad nende valdkondade alla, siis see pilve pool on kõige pikem. Me keskmiselt vist ühe kliendi nädalas migreerime Office 365 Eestis, mitte ADA keskmiselt, vaid Eestis. ADA keskmiselt, ma ei tea, palju nad Rootsis, Soomest teevad, hullult tõenäoliselt. Et see on nagu üks asi, et see pilvetehnoloogia kasutusele võt nagu selgelt on levib nagu päris märkimisväelselt.
aga veel. Seda me vaatasime. 60% tööd on. Et plaanib implementeerida siis mobiili turvamiseks lahendusi. Ja pooltel peaaegu on sama IT-eelarve, mis eelmisel aastal ei ole tõstetud ja üle kolmandikul on tõstetud. Hea tulemus. IT-sse tulebki investeerida rohkem. Sest tehnoloogia on see, mis meie äri teeb järjest enam igapäevaselt. Aga... Nii, ja Jaani esitluse lõpetuseks ma veel ütlen, et nüüd, kuna need tehnoloogia muutuvad nii kiiresti ja neid äri ideid tuleb kogu aeg juurde ja nagu Jaan ütles, et tegelikult kui me väga pikalt siin mõtleme mingi tehnoloogia juurutamise peale, siis selleks hetkeks, kui me seda juurutama hakkame, on see juba liiga vana. Ja selle iseloomustamiseks ma veel teeks teile üleskutse. Me eile olime Tiiduga, olime arengufondis ja arengufond, nende eesmärk on siin Eestis leida 5000 äri ideed, mida hindama hakata ja nendest nad tahaksid investeerida umbes paari sajasse. On sellise eesmärgi võtnud endal arengufond. Nii et kui teil on häid IT-valdkonna ideid, siis üleskutse kõigil ideed välja käia, sest Eesti vajab 5000 ideed praegu hetkel. Nii, aga nüüd on 15 minutit pausi, siis on töösessioonides kolmes sessioonis ja pärast järgmis sessiooni tuleb pikem paus, kus saate kõik süüa ja Expo alal toimub midagi.